Karbi Anglong Autonomous Council pen Council Constitution aron, Council Rule Book aron ateng pen tangka kepedam kali. Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aron arkansi Council ajutang aron paphuk pen aning hang aling tangka pedamlo. Laso ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum State Government along kuti 800 atangka aphreng do. Karbi Anglong Autonomous Council kachinghapji aphan derdelo pusi JCCPA pen pherangke amei kepha ahut pachini. Teachers of venture school and colleges are pending for 3 to 12 months. The monthly salary of council employees is pending for 3 months. Pending monthly salaries indicates that currently the financial health of the KAAC is not in a good condition. Assam State aphan kaiketa kachotonding ajok Karbi Anglong Autonomous Council apuro along tangka avedet. Laso ajok Karbi Anglong Autonomous Council along sai keklemvek achokamar atum aphan abainong kipipe chiklo jon 3, Venture School College along thanbang atum aphan chiklo jon 12 lapen Diphu Municipal Board along sai keklembom achokamar atum aphan chiklo jon 78 an pleng-et aphi anta anong nam pi-un-edetlo. Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum jonghe le rat angno chiparupa pen chipindak pusita State Government along pen kijumnei seta 700, 800 crore tangka aphreng do pusi pini District Press Club Karbi Anglong asai hem along pherangke amei kangni ahut JCCPA hamphang asong atum klardak pen Karbi Anglong arat aphan pachini. Employees, contractual teachers engaged in schools and colleges, teachers of venture school and colleges are pending for 3 to 12 months. The monthly salary of council employees is pending for 3 months, to our knowledge. While these monthly salaries of contractual teachers engaged in schools and colleges and teachers of venture schools and colleges are pending for nearly 12 months or 12 months completed. Pending monthly salaries indicates that currently the financial health of the KAAC is not in a good condition. It also indicates gross financial mismanagement and indiscipline, misappropriation of funds, and violation of rules framed under paragraph 7(2) of the Sixth Schedule for the procedure to be followed in respect of payment of monies into the district fund, constituted under paragraph 7(1) of the schedule, the withdrawal of monies therefrom and the custody of monies therein. The KAAC is going to face acute financial crisis in near future if the situation continues. But the authority of the KAAC, as it appears, remains complacent and indifferent of the indicators of financial crisis. Instead of taking austerity measures, the KAAC has been squandering public money in events like Karbi Anglong Day celebration in November last year, where whopping amount of public money had been squandered for entertainment. And recently, 28 board chairmen have been appointed. The appointment of all the board chairmen, except Land Settlement Advisory Board and Karbi Language Development Board, are not necessary. It is আপোনাৰ tax ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ছেক্ৰেটাৰীৰ নামত, DDOৰ নামত axis বেংকত একাউণ্ট আছে। This is totally illegal. যিটো কাউন্সিল যিটো ৰুল বুক আছে, কাউন্সিল যিটো মানে যে যিটো কনষ্টিটিউশ্যন আছে, ইয়াৰ বিপৰীতে গৈছে। এইটো নোৱাৰে, কিন্তু this is irregular. এইটো একদম নিয়ম নীতি ভংগ কৰিছে। কাউন্সিল যাতে establish financial rules, এইটো তেওঁলোকে ভায়লেট কৰি পেলাই এইটো কৰিছে, এইটো কৰিব নোৱাৰে। গতিকে এইবিলাক ইছ্যুবিলাক আছে। গতিকে ৰাইজক অৱগত কৰিবৰ কাৰণে, ৰাইজক জনাবৰ কাৰণে যে how our council is functioning, what is the financial position of our council, how they are managing financially. লাজে এনেকুৱা হ'লে এদিন এই কাউন্সিল প্ৰশ্ন কৰিব, হয়, ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টে প্ৰশ্ন কৰিব, অসম গভৰ্ণমেণ্টে প্ৰশ্ন কৰিব যে you cannot function this Sixth Schedule council. এইকাৰণে ডিফল্ট হ'ব এই কাউন্সিল। আৰু নোৱাৰে, এইটো আপোনালোকে এই কাউন্সিলে নাইকিয়া কৰিবলৈ এদিন ক'বই। গতিকে এই সাৱধানতা অৱলম্বন কৰিব লাগে বুলি আমি কৈছোঁ। সেইকাৰণে আমি এপিল কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটিক আমি কৈছোঁ, যাতে আপোনালোকে অষ্টেৰিটি মেজাৰ তাৰমানে গ্ৰহণ কৰক, পইচাবিলাক ডিচিপ্লিন ৱে আপোনালোকে খৰচা কৰক, আমি তাত ছাপোৰ্ট কৰিম। কিন্তু আপোনালোকে যদি অনৰ্থক পইচাবিলাক হেৰি হয়, ব্যৱহাৰ কৰে, মিছ ইউজ কৰে, এইটো আমি সমৰ্থন নকৰোঁ। ফৰ এক্সাম্পল, এইবিলাক যে 28 পোষ্ট আননেচেচাৰী অদৰকাৰী যিবিলাক চেয়াৰমেন পাতিছে, এইবিলাক আমি ছাপোৰ্ট নকৰোঁ। কাৰ্বি আংলং ডে নিচিনা আপুনি কোটি কোটি খৰচা কৰিব, বলিউডৰ ছিংগাৰ আনি পেলাই ৰাইজৰ টেক্স পেয়াৰ মানি আপুনি এক্সপেণ্ড কৰিব, ইয়াত দৰমহা নাপাব, এইটো কেতিয়াও আমি এইটো ছাপোৰ্ট নকৰোঁ। আৰু আমি শুনিছোঁ যে এফালে ফাছাবৰ টকা আহি গ'ল, খৰচা কৰিব পোৱাই নাই, কাউন্সিলত টকা নাইকিয়া হৈ গ'ল। What is this? গতিকে এইবিলাক অলাগতীয়া, আননেচেচাৰী পইচাবিলাক হেৰি কৰি আছে। তেওঁলোকে অষ্টেৰিটি যিটো মেজাৰ গ্ৰহণ কৰিব লাগিছে, পইচা যিটো খৰচা কৰাটো এইটো আপুনি ডিচিপ্লিন ৱে হেৰি কৰিব লাগে, সাৱধানতা অৱলম্বন কৰিব লাগিছিলে, কেয়াৰফুল হ'ব লাগিছিলে। কিন্তু they are expending haphazardly, indisciplined way. এনেকা হ'লে এদিন কাউন্সিল অচল অৱস্থা হৈ যাব। Council cannot function. Council will be one day will become a standstill. Council will be default হৈ যাব কাউন্সিল। তাৰমানে এইটো কাউন্সিল চলিব নোৱাৰে, এই কাউন্সিল চলাব নোৱাৰে, এইটো কথা আহি যাব। They cannot run the government properly. গোটেই প্ৰশ্ন হৈছে, is it the good governance? এইটো গুড গভাৰ্নেন্স এইটো হৈছে নেকি? এনেকুৱা ফাইনেন্সিয়েল মেছআপ, ইনডিচিপ্লিন, এইটো জঘন্য কথা। আৰু এতিয়া পোষ্ট বোলে ক্ৰিয়েট কৰি আছে, কাউন্সিলৰ অফিচাৰ বহুত হৈ গ'ল, আৰু তেওঁলোকে পোষ্ট ক্ৰিয়েট কৰিবলৈ এইফালে নিজৰ একাউণ্টত পইচা নাই। And another problem is যিবিলাক ৰেভিনিউ কালেকশ্যন কৰি আছে, বহুত ৰেণ্ডমলি তেওঁলোকে ৰেভিনিউ কালেকশ্যন এনেকা জোৰ কৰি দিছে, মানুহৰ লগত ডিঙি চিপিছে। কিন্তু এইবোৰ টকা আমি জনাত এতিয়ালৈ কাউন্সিলৰ যিটো একাউণ্টত পইচা যোৱা নাই। কাউন্সিলৰ একাউণ্টত যদি যাব লাগে, তেতিয়াহ'লে আপুনি থ্ৰু প্ৰথমতে আপুনি ট্ৰেজাৰীৰ পইচাটো যাব লাগে, ট্ৰেজাৰীত জমা কৰিব লাগে। ট্ৰেজাৰীত